Karena setelah mandi jadi berapa? Karena satu berarti bertambah 510. Kita harus mengumpulkan 1900 lagi. Kita bisa mendapatkan 1000 pada malam ini. Target kita adalah 1000 lagi. Dapat ya, alhamdulillah. Jadi tidak pernah manggil. Ya jagoan, udah berusaha terus kamu.
praktis ya, tapi stamina udah mulai down juga nih. Kalau banyak sama trap ini. Coba ulang ya. Stamina udah agak down. Dua, tiga dapat. Aduh, dapat juga kita. Oke, satu menuki, pintu stamina masih cukup. Udah, kalau geraknya cepat bisa 2 kali trip.
betul, Pak. Eh, coba saya tanya-tanya dulu ya Pak ya, soalnya saya nggak tahu Pak itu apa biaya-biaya gitu. Oh, oke oke Pak. Oke, Pak. Kalau ngangkat ke atas mobil ada Pak, cuman yang bongkar turunnya nggak ada. Mm-mm. Oh, oke oke Pak. Oke. Coba setengah jam lagi saya kabarin ya Pak ya. Saya tanya-tanya supir dan lain-lain dulu Pak. Makasih ya Pak ya. Oh, oke Pak, makasih. Selamat siang. Apa ada kendala dikit? Ada yang menelpon? Tunggu 7.000. Sekali lagi.
si Role udah gak kuat ini. Ya cuma bisa ajak ngomong doang, kadang nggak sama sekali kan ya. Oke, di sini itu target saya bikin itu ini gampang, bikin flash di sini. Ini sebenarnya itu harus ada perlu gede. Kayak nanti jadi flash bisa perlu banget. Pertama kali saya lakukan adalah save state. Ya, kenapa menghindari hujan? Karena waktu kita masih fokus nambang ini, hujan itu menurunkan stamina kita, kecuali kita sudah mendapatkan mythic berry dari kapal. Udah sekian dulu dari video kedua kita. Oh ya, sebelum itu kita lihat dulu cuaca. Hujan, makanya kan hujan ini nanti akan saya reset. Saya kasih tau triknya di video ketiga. Dan tinggal kurang duit 950. Oke, sip, demikian video kita. Terima kasih.